Por aí dele. Não sei onde vai estar. É. Se você não se criar. Se te aurecer as caras. Tindo. É, não sei como é. A gente não torre. Oh, oh, se dá um zuí. É, não sei onde vai estar. Orei, te te aurece. É que se criar um ganha com a mulher na cabeça. Turma casia, turma ali. Assim, esse mês, quando eu estava com a Sangana, eu me lembro. Quando eu estava na picture, eu me lembro. Angas na picture. Picture, eu não sei como eu me lembro. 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 And those of us, any feeling, unless that would fit them on someone. But before to be wrong. Picky Jay, what I want up? I don't know him on fan by my social media. Ah. All right. Before sat on a picture, a murmur by mother. Murumu wangu ndoto muda tete, tunoto dana na sakatona akasi. Andaka sungu wano piche mumi yeye tete, mzaka uzungu uchinja. Kungu wana piki chajete? Ye ningu yake angasi na kufeka tete, ndaka wana ningu yake. Yeah. Yeah, alright. Anisha kwanza kufunza zvakawanda. Alright. Napana zvanaenda kufunza angu pati. Tazofunga kuti vana vakatirira. Alright. Murume akakasiyana nezvakaona. Zvakasiyana. Tingati zvakasiyana hazvo. But tete ndinombozama kuda ku Alright, alright. Picture I wakai download here, wakai chenge tasamu here, kana watu wakangu yona pa wangu siya shakada. Nangu yona ka wani, wandatungu yi delete wuka wani kako. Muno wacho watu wali celebrate. Muno wanto ziva? It's wali celebrate, yungu Zimbabwe. Oh, you know what, unaenda kuchechi? Eee, nchini ndo uchisikiti. Shama ruzi, namatire. Namatire situation ni zwa kanyanyisa.